Dyma chi Brith sydd wedi ennill tipyn o ddiddordeb yn ddiweddar. Ers i nhw gael dosbarth eu hunain 2 blynedd yn ôl, mae'r niferoedd wedi bron a threblu ers 2019. Ac yma yn cadw golwg ar y cyfan oll, mae Cain o Wedw lan yr chymyd. Croeso to ni, Cain. Diolch yn fawr. Nawr yma rhain yn fryd sy'n agos iawn at y galon di, ond beth sy'n gwneud nhw mor boblogaidd? A'i rhai nhw falle y ffasiwn diweddaraf ym myd y diwydiant defaid? Dwi'n meddwl bod chi wedi hitio'r hoelen ar ei phen, maen nhw'r ffasiwn diweddara ymysg ffermwyr a ymysg diadelloedd bach hefyd. Rhywbeth ar gyfer y plant yn enwedig, ond ydych chi'n bod mae aelodaeth y gymdeithas yma wan yn sefyll ar oddeutu 800 o aelodau. Gymaint o hynny? Yndi, wir. Hwna'n anhygoel. Yn union, i feddwl bod nhw'n wedi sefydlu fel cymdeithas ychydig blynyddoedd yn ôl, mae'r nifer yna yn arbennig o uchel. Wel, chwarae teg, achos maen nhw'n hen fryd yn dyn nhw o'r Iseldiroedd yn fanna, ond yn gymarol newydd fan hyn yn y Deyrnas Unedig. Yndi. Yn yr Iseldiroedd oedden nhw'n cael ei bridio fel ac yn cael ei adnabod yno fel dafad oedd yn hawdd iawn i'w mhagu. Dafad oedd yn mewn ffordd gallu byw yn weddol dda heb dwyswyd a pethau ychwanegol fel la. Ond beth sy'n wahanol iawn yn fama wan, mae hein wedi cael ei trimio a paratoi. Tydyn nhw ddim yn gwneud hynny yn yr Iseldiroedd. Diddorol! Achos dafad sydd fel arfer yn cael ei gweld mewn llefydd gwlyb yw fe, ochr o'r echwynol yr Iseldiroedd, a yn byw ar y tiroedd mawnog, efe i wella'r tiroedd yn fyna? Ie. A wedyn mewn ffordd, mae defnydd hi yn fama wan chydig bach gwahanol i be oedd hi yn yr Iseldiroedd. Mae'n cael ei sbwylo fan hyn. Ond ydych chi, mae nhw fryd o safon, mae'r dyn commersial wrth i bod hefo hi hefyd. Ond ydych chi bod, mae bob un yn edrych yn wahanol oherwydd ei lliwiau a'i marciau, a mae'n neis gweld bod bob un yn fama o'n blaenau ni. Ydych chi'n meddwl, mae'n res safonol iawn o ddefaid, a dwi'n meddwl bydd y beirniad yn pendroni am amser hir iawn. Mae'n drawiadol iawn yn dwi, achos mae dati'r lliwiau yma, a does dim un patrwm, really. Mae rhai'n smotog iawn, mae rhai'n dywyll iawn. Oes na wahaniaeth? Na, ydych chi'n bod be, mae o lot o look, yn enwedig beth i lliw y ddafad a'r hwrdd yn y cychwyn, ond allith hwrdd tywyll i liw, daflyd wyn fel arall yn groes, ond ydych chi'n bod, fel ydych chi wedi dweud, mae bob un yn wahanol, does ddim dwy'r un fath y fama, a dwi'n meddwl dyna sy'n enw'n drawiadol. Yn unigryw ti hwnt, ond maen nhw'n ateb nifer o fynion, yn dyn nhw'n ddafod fawr, mae yna dipyn o gig arni, mae'n wyna'n rwydd, a hefyd mae'n ddeniadol iawn i'r pobl ifanc, a hefyd pobl sy'n byw, chywod y tyddyn bach eisiau rhywbeth bach neis i edrych yn yr ardd, ynddo fe? Yn union. Dwi'n meddwl bod y gymdeithas yma wedi pwysleisio bod hi'n gallu gan y ddafad yma yn gymersial, ond hefyd, fel na fych chi sôn, i'r tyddynwyr neu rhywun sy'n eisiau cadw chydig o ddefaid o dan draed ceffyl. Ond ydych chi bod, ys o plant bach yn gwirioni fel yma? Wel, dyna chi rhagflas o ddosbarth yr hen defaid smotiog o'r Iseldiroedd, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Nawr te, so ni edrych ar hyd y llinell. Mae da ni Dylan Jones, Billy Bedw'n drydydd, Hannah a Ali Jackson o Dumfries yn galw ein ail, ac yn y safle cyntaf ar hyn o bryd mae da ni teulu'r Cobets o Sir Gaerloyw. Nhw wedi cael tipyn o llwyddiant yn ddiweddar hefyd, y teulu yma, yn ennill is-bencampwriaeth benywaidd yn y tair sir o bosib y ddafad yma. Nawr, mae'r newid yn waith yn rhagor. Ali Jackson a Hannah o Dumfries yn y safle cyntaf. Waw, am ddrama, ben bore dy llun. Ti'n cytuno nawr? Yndw. Na, o'n i yn lecio'r ddafad yna o funud ddoth i fewn i'r cylch. A mae ail ddafad Jackson yn y bedwerydd safle ar hyn o bryd hefyd, felly maen nhw'n gwneud yn arbennig o dda. Wel, fe gawn ni weld siwr eithi nawr. Da ni'n meddwl, o ddim lot rhyngddyn nhw bod wedi newid nhw'n ôl amlan cwpl o weithiau, ynddo fe. Ond mae'n bwysig pan ti'n y cylch fan hyn yn cystadlu. Mae'n bwysig cadw nhw i gyd yn edrych mor berffaith a gallwch chi trwy gydol yr adeg, achos mae'r ddafad pan mae hi'n cambiafio am eiliad ar yr eiliad anghywir, mae'n gallu bod yn ddigon, yn dweud? Yndi, yn union. A eiliad, ydych chi'n bod, os ydy'r beirniad wedi lecer anifel, wel, ydych chi eisiau gwneud siŵr
bod chi'n neud hi edrych mor fel a da chi'n gallu. Neu siŵr bod y clustia ymlaen, dwi'n meddwl bod hi'n tynnu sylw wedyn. Mae yna rei yma mae'n cychwyn yn anodd iawn i trin wedi blino bellach. Dwi'n meddwl bod Edward Adamson, Carreg Fergus o Ogledd Iwerddon wedi gwneud I benderfyniad. Ydy Hannah a Gali Jackson Dumfries yn Galloway yn gyntaf. Teulu'r Cobert o Swydd Gerloiw yn ail a Dylan Jones o Bailey Bedw Sir Gar yn drydydd. Wel, llongyfarchiadau ydyn nhw gyd. Diolch o galon ti, Cain. Hannah, wow. Congratulations. Thank you. Well, this is a regular occurrence for you. Well, this is actually my first time at the Welsh. So At the Welsh? Yeah, ah. So But the sheep have been here before? Yeah, the sheep have been here before plenty of times. So what do you think of the Welsh show then? It's been good so far. Yeah? It's been good so Well, far. yeah. So, yeah. We'll see how the rest of the day goes. Yeah, and Ali is running around doing other stuff? Yeah, he's showing cattle this morning, so he is. So You he's texting busy. back and forth, how's it going with him? No, we won't yet. We'll wait till we're all finished and then we'll let him know how we're getting on. Well, congratulations Thank to you, very well much. done you. Thank you.